Nad lihtsalt peatuvad keset teed. Neid praktiliselt ei ole Mehhikos üldse olemaski. Pikad püksid. Seal kõik põrnitsevad seinu, sellise peenikese nasaalse häälega. Mõttetud tööd. Meil ei ole tankijaid. Kust saab sisse ja kust saab välja. Automaadid või pumppüssid. See on selline naljakas komme. Hei, siin on jällegi uus video üle pika aja. Selles videos räägime erinevustest. Mis on Mehhikos teistmoodi kui Eestis? Mehhikos olime juba tegelikult päris ammu, 3 kuud tagasi, aga see video ja selle postituse tegemine aina venis, kuid lõpuks jõudsin asjad kirja panna ja nüüd tahaks teile rääkida, mis selles riigis on erinev Eestist. Muidugi 4 kuuga juba paljus asju hakkad märkama, paned tähele, mis on teistmoodi, kuid samas see on ka liiga lühikene aeg, et võib-olla kõigele täpselt pihta saada, et võib-olla mõni asi, mida ma siin väidan, ei olegi päriselt täpselt nii, ärge siis pahaks pange. Esimene osa, elukorraldus ja kombed. Ja kohe siia esimene erinevus on see, et mehhiklased tervitavad üksteist. See on asi, mida ma igatsen siin Eestis väga. Et inimesed tänavatel loovad sinuga silmkontakti väga kergelt, keegi keerab pilku ära, isegi sellistes väga suurtes linnades, nagu näiteks Mexico City. Ja see Hola või Buenos Dias või Buenos Tardes tuleb väga kergelt ja seda öeldakse igal pool, seda öeldakse poodides, kohvikutes, lihtsalt tänaval, liftis. Et kui meil on ikka kombeks, kui lifti lähed, siis seal kõik põrnitsevad seinu, peegleid, oma jalgu, ükstapuha mida, aga mitte mingil juhul ei tohi vaadata teisele inimesele silma. Siis seal vaadatakse silma, naeratakse ja öeldakse tere. Ja see on väga-väga kihvt ja seda võiks olla ka meil rohkem. Teine asi on taaskasutus. Taaskasutus ei ole väga populaarne Mehhikos. Üldse kilekott, igas plastikpudeleid, neid on väga palju, kus ostad näiteks 10 saiakest, iga saiakene pakitakse eraldi kilekotti. Kuid taaskasutus on siiski olemas, aga see on hoopis teistmoodi kui meil. Et meil on kuidas? Inimesed sorteerivad ise oma prügi ja prügifirma siis vastavalt korjab üles erinevat sorti prügi ja viib jäätmejaama, et seal teha nendest midagi võib-olla uut. Aga nendel on niimoodi, et kõik prügi läheb ühte prügikotti ja sorteerimine ei toimu isegi mitte prügilas, vaid otse seal tänaval prügiauto juures. Et iga prügiauto peal oli tavaliselt 3-4 inimest ja prügiautod on nagu meil, sellised suured autod, aga nende küljes ripuvad hiiglaslikud sellised kilekotid, kuhu mahub, ma ei tea, mingi 200 liitrit võib-olla asju. Ja siis kohe see sama prügikott, mis tuleb sinna auto juurde, see kohe tehakse lahti, lõigatakse lahti ja sealt samas need prügiauto mehed sorteerivad juba päris palju sellest prügist ära. Et kõik igasugused plastikpudelid lähevad ühte kotti, paber läheb teise kotti ja nii edasi. Ma ei tea, kas see on väga mõttekas, aga igatahes see on selline teistmoodi sorteerimine kui meil. Kolmas erinevus on veetransport koju. Ka meil ju on olemas firmad, kes toovad vett suurtes sellistes 20-liitristes pudelites koju, aga Mehhikos on see suht massiline. Iga hommik või siis mingitel teistel kellaaegadel tuleb auto või siis isegi mitu erinevat firmat sõidavad, kes pakuvad oma vett. Mexico City's me seda nagu sellisel moel väga ei näinud, aga näiteks Cancunis oli see väga tavaline. Et karjutakse agua, siis annad märku, mees toob sulle selle suure 20-liitrise pudeli ja saad oma tühja pudeli vastu. Mehhiklased, ma ei tea nüüd kas kõik, aga vist enamasti ikkagi päris seda kraanivett ei joo ja söögi tegemiseks ja joomiseks kasutavad pudelivett. Ja väiksemates linnades tuuakse samamoodi ka gaasi, et kui gaasi ei ole otseselt, ei tule majja sisse, siis ballooni toomine on samamoodi, et auto sõidab kogu aeg ringi ja
üldse sellised autod, mis pakuvad nagu mingit teenust, et näiteks, mis see oli siis, ütleme, suuremahulise prügi äravedu, ütleme mingid madratsid või sellised mingid mööblit, et on mingi auto, me juba teadsime seda täpselt isegi seda häält, mis oli salvestatud, kusjuures erinevates linnades oli see hääl täpselt samasugune, läbi kõlarite tuli mingi selline tekst, sellise peenikese nasaalse häälega. Mis siis hispaania keeles arvatavasti nimetas neid prügisorte, mida kogutakse ja need autod jah, siis koguvad, sõidavad mööda linna ringi ja koguvad neid asju. Järgmine erinevus on WhatsAppi massiline kasutus. Inimesed kasutavad Facebooki Messengeri, kasutavad tavalisi sõnumeid ja nii edasi, kuid suhtlemises on WhatsApp number 1, ütleme nii. Et igal pool isegi reklaamides on niimoodi, on tihti peale kirjutatud WhatsAppi siis telefoninumber või aadress. Nii et kui sa kellegiga tahtsid pikemalt midagi suhelda, kas või näiteks me suhtleme seal oma sõpradega, kes meil seal tekkisid või lapsehoidjaga, siis see kõik käis WhatsAppi kaudu. Erinevus veel loomade seisukohalt on see, et armastatakse väga koeri. Kassi minu meelest mitte nii väga, aga koeri on väga palju Mehhikos. Ja mis on väga naljakas, et tihtipeale on ühes peres 2, 3, 4 koera ja veel omakorda on tihti võis näha, et need koerad olid ühest tõust. Et Eestis on ka niimoodi, et kui kellegile meeldib mingit konkreetset tõugu koer, siis võib-olla on 2 koera, aga seal me nägime seda ikka nagu väga tihti, et inimene jalutas ja tal oligi 3 puudlit või 3, ma ei tea, huskit ja selliseid jalutajaid oli hästi palju. Järgmine erinevus on see, kuidas räägitakse telefoniga. Räägitakse tihtipeale palju hääldi kaudu, ka ütleme avalikus ruumis ja siis hoitakse seda telefoni niimoodi risti, ütleme. Ma ei tea miks, ju siis äkki see tundub mehhiklastele kuidagi mugavam niimoodi rääkida. Järgmine erinevus on, ma nimetaks seda mõttetut tööd. Mehhikos on hästi palju selliseid töid, mida otseselt ei ole võib-olla vaja. Näiteks poekassas on inimene, kes pakib sinu toidukaupa kottidesse. Või on inimesed, kes kuskil, ma ei tea, bussijaamas kontrollivad topelt, et kas piletid on õiged. Või on inimesed, kes kuskil avavad uksi. Et otseselt nagu vajadust nende tööde järele ei ole. Samas on siin 2 head asja. Üks on see, et kindlasti, ma üldse ütleks, et mehhiklased kindlasti ei ole laisad, et sellist sama, mida pigem meil võib Eestis näha, et keset päeva täiskasvanud mehed kuskil joovad õlut pargis, sellist asja pigem nägi seal ikka väga harva. Ja mehhiklased kõik midagi teevad, isegi kui mõnikord see töö ei tundu võib-olla väga mõttekas, aga nad on kogu aeg tegevustes. Ja see tähendabki seda, et need inimesed on nagu tunnevad võib-olla ennast vajalikuna. Ja eriti muidugi on tore see, kui seda saavad tunda vanemad inimesed. Ka Eestis on ju see tihtipeale probleem, et kui pensionärid, kui nad tahaksid teha mingit tööd, mis ei oleks võib-olla liiga raske nendele, liiga, ma ei tea, pika graafikuga, suure töökoormusega, siis nad ei leia seda tööd, sest ei ole midagi endale pakkuda. Aga näiteks samasugune seal kassas toidukaupade pakkimine kotti, see ei ole väga keeruline töö iseenesest. Aga see inimene tunneb ennast vajalikuna ja tal on hea meel selle üle. Ja teiseks, mõnikord need tööd võivad olla ka kasulikud. Näiteks sama pakkimine mind pigem võib-olla ärritas. Et ma tundsin, ma saan ise kiiremini pakitud ja ka paremini. Ja et mul oli lihtsam anda mõnikord see 5 pesot seal nii-öelda jootraha sellele vanale härrale või daamile, kes seal aitas pakkida ja ise samal ajal teha selle suurem osa pakkimisest ära. Aga mõnikord oli ka sellest abi, et mõnikord sellised väiksed, ütleme abilised, kes kuskil on, midagi teevad,
võivad ju sind ka aidata, et teevad su elu nagu kergemaks. Näiteks tanklates. Meil ei ole tankijaid. Meil kunagi 90. alguses need olid mõnes tanklas, selline võib-olla Ameerikast tulnud traditsioon või komme, aga hiljem nad kadusid muidugi kõik ära, et inimesed kõik tangivad ise. Aga Mehhikos polnud vist ühtegi tanklat, kus ei olnud tankijat, ja mugav on selle poolest, et sa ei pea autost välja tulema, aga veel ka see, et nad näiteks pesevad su akna ära samal ajal, su autotuled lasevad üle pesuvedelikuga. Nii et see tegi su elu mugavaks ja mõnusamaks selle võrra ja siis võib-olla andsid selle eest mõne peso teenustasu nii-öelda. Nii, järgmine erinevus on pikad püksid. Ükski mehhiklane ei kanna lühikesi pükse. Ma üldse olen tähele pannud, et tihtipeale soojades riikides kohalikud inimesed väga lühikesi pükse ei austa. Võib-olla nad teavad midagi rohkem kui turistid. Võib-olla nii ongi parem. Võib-olla kuidagi mingi, ütleme, kas siis usuga seotud mõnes riigis või veel mingitel teistel kultuuri erinevustel ka seotud selline asjaolu. Aga jah, Mehhikos enamus mehi kandis pikki püksi ja isegi väga paljud naised kandsid pükse ja pikki pükse. Nii et selliseid lühikesi pükse kandsin mina ja turistid. Ja viimane erinevus veel siia on piñata. See on siis, me oleme juba teinud 2 piñatat, ühe me tegime siin Eestis, piñata peo Miika sünnipäeval ja teine oli meil Cancunis, kus me tegime ka Miikale tema elu esimese piñata peo. Aga kohalikega rääkides saime aru, et piñata on üldse selline tore asi, mida võib leida mitte ainult sünnipäevadel ja mitte ainult laste sünnipäevadel, vaid ka muudel toredatel sündmustel. Et see lihtsalt on selline lõbus traditsioon, kus saab väheks ennast välja elada ja samas saab mingid maitsvad üllatusi selle seest. Elukorralduse poole pealt veel, et kui ma rääkisin taaskasutusest ja kilekottidest, siis vist peaaegu mitte üheski supermarketis polnud kilekotte, just ma mõtlen, et suuri poekotte, et need väiksed kilekotte on küll hästi palju ja neid kasutatakse massiliselt, aga need suuri kotte ma nägin ainult ühes supermarketis. Kuna me ostsime süüa ikka palju, siis ma julgen öelda, et see on selline massiline traditsioon nendel, et paberkotid on olemas ja siis väga palju on võimalus osta seda, ütleme, sellist tugevamat kotti, aga väga palju ikka nendel on omad kotid ja sellist kilekotimajandust, suurt kilekotimajandust küll ei ole, mis on muidugi väga tore. Liiklus. Liikluses on päris palju erinevusi. Üks esimene asi, mis kohe silma jääb, on nõndanimetatud lamavad politseinikud. Neid on Mehhikos väga palju, nad on mõnikord väga kõrged ja nad on mõnikord ka märgistamata. Et kohalikud muidugi teavad, kus nad on, aga kui sa ise oled veidi kiiremini sõitmas ja sa üle sellise lamava politseiniku kihutad, siis see võib olla ka sinu auto lõpp. Nii et tasub olla tähelepanelik ja ettevaatlik. Siin samas, kus me praegu elame Tallinnas, Tedre tänaval on 1 kilomeetri kohta 5 või 6 lamavat politseinikku, aga see on Eestis ikkagi erand. Mehhikos aga oli see pigem reegel, et igal tänaval oli neid lamavaid politseinikke palju ja mis on ka erinevus Eestiga võib-olla see, et neid mõnikord pandi sellistele, ütleme, teedele, kus sõidetakse kiiremini. Et ma ei kujutaks ette, et Eestis kuskil, näiteks Tallinnas oleks kuskil Pärnu maantel või Sõpruse puiestel oleks lamavad politseinikud. Ja nagu ma juba ütlesin, et nad võisid olla ka üsna kõrged, et kui meil Eestis on tihtipeale kasutatakse sellised lamavad politseinikke, mis on sellised, ütleme, madalad künkad, siis nendel nad pigem meenutasid sellist äkilist väikest mäge, nii et ka kohalikud sõidavad ikka väga ettevaatlikult ja aeglaselt nendest üle. Teine erinevus on see, et mõnes linnas on, näiteks Tuxtla Guterreses oli hästi palju nõndanimetatud sama liigiliste teede ristmikuid. Nendel on selline kohe spetsiaalne märk, Uno X Uno ehk 1:1 ja praktiliselt terve linn oli sellistest teedest koosneski, sellistest ristmikest koosneski. Nii et pidid
jällegi vist liikluse rahustamiseks, nagu ka need lamavad politseinikud, et inimesed oleksid tähelepanelikud ja võtaksid ristmikel kiirust maha. Üldse peab ütlema, et me 4 kuu jooksul, kui Eestis näen ikkagi regulaarselt mingid autod, mis on avarii teinud just, ja seal on siis mingi puksiir ja politseiauto väljas ja nii edasi, siis Mehhikos 4 kuu jooksul ja me olime väljas ikka päris palju ja kõndisime, jalutasime, siis me vist nägime ainult ühte avariid või sellest ütleme tagajärgi, et kus auto oli katki. Nii et võib-olla mehhiklased on ikkagi üsna ettevaatlikud, et nende liikluskultuur selles mõttes, ma ei saaks öelda, et midagi väga kohutavat oleks. Nad küll väga imelikult võib-olla mõnikord reastuvad ümber ja valivad seda sõidurada väga imelikult, aga üldiselt nad on üsna ettevaatlikud ja võib-olla ka väga ei kihuta. Nii, järjekordne erinevus on avariituled. See on üks suur pluss, mis on Mehhikos selline komme, et kui ükstapuha mingi probleem on, siis nad kohe panevad avariituled peale. Eestis ma sellist asja pole näinud, et Eestis pannakse avariituled ikka siis, kui sa ikkagi sinu auto jäi seisma keset teed või kui sa näed, et seal on mingi suur avarii või mingi takistus või midagi sellist, siis sa paned võib-olla avariituled peale. Aga Mehhikos pandi need igal juhul pandi kohe peale, et kohe kui mingi väikegi ükstapuha, mis väike takistus tee peal oli või kui autol oli mingi väike, ma ei isegi oska seda kirjeldada, kuidas seda nüüd nõuodi panna sõnadesse, aga ühesõnaga see oli nagu iga kord, kui oli mingigi probleem autojuhil või ta arvas, et teistele võib olla mingi probleem, kohe pandi ohutuled peale, nii et minu meelest väga hea komme. Nii, siis järgmine erinevus on see, et kui sellest liikluskultuurist rääkida, siis võib-olla nagu teisi autojuhte ei aksepteerita nii väga, et neid võib-olla ei lasta välja kuskilt, kui keerab kuskilt hoovist või kõrvaltänavalt välja, aga jalakäijate osas minu meelest ollakse üsna tähelepanelikud. Et kohaliku mehhiklasega rääkides tema ütles, et Mehhikos on ikkagi liikluskultuur kohutav ja kindlasti ta arvas, et jalakäijad üle tee ei lasta, aga minu kogemuse järgi see ei olnud nii, et me liikusime ju hästi palju jala, autoga me olime ainult paar nädalat, kui me rendisime autot ja kui me läksime üle tee, siis muidugi pidi olema ettevaatlik, eriti suuremates linnades, aga väga tihti autojuhid peatusid ja lasid sind üle tee. Muidugi järgmine erinevus on see, et Mehhikos peaaegu pole üldse ülekäiguradasid. Et kui sa lähedki üle tees, sa lähed nagu suht suvalises kohas või siis selles kohas, kus nagu on valgusfoor. Aga selliseid ülekäiguradasid nagu meil on, neid oli küll väga vähe. Nii et sellist kommet kuidagi nendel ei ole, et märgistada neid kohti, kus inimesed saaksid üle tee minna. Siis jällegi liikluskultuurist rääkides järjekordne erinevus on see, et mehhiklased armastavad mõnikord peatuda keset teed. Lihtsalt, kui tal on vaja mingeid asju maha laadida või on vaja mingit kaupa maha laadida või peale vaja laadida või on ükstapuha mis põhjus, siis nad lihtsalt peatuvad keset teed ja võiks arvata, et kuna nii paljud mehhiklased nii käituvad, siis teised mehhiklased on sellega harjunud ja arvestavad sellega, kuid päriselt see nii ei ole. Et ühed peatuvad ja teised annavad väga valjuhäälselt ja signaalitades märku, mis nad sellest asjast arvavad. Nii et selline huvitav erinevus. Meil Eestis muidugi ka vahepeal mõni auto peatub keset teed, et ma ei tea, lasta kedagi välja autosse või midagi sellist, aga see ei ole võib-olla nii massiline. Turvavarustus, väga vilets või siis täielikult puudub. Igasugused lasteistmed, mingid sellised asjad täiesti puuduvad. Uberites on olukord parem, aga näiteks kui sa takso võtsid eriti väiksemast linnas, siis seal polnud isegi turvavööd. Lihtsalt polnud turvavööd. Oli mingi nöör või mingi turvavöö, mis nagu käis kuskil kinni, aga ta ei olnud pingutatud, nii et sellel ei olnud nagu eriti mingit mõtet. Ja ütleme, laste osas ma võiks nii öelda, et mehhiklased väga armastavad oma lapsi, aga nad väga ei hooli vist, mis nende lastega saab liikluses, nii et lapsed on liikluses tihtipeale, ei ole turvavööga kinnitud, ei ole lapse istet ja seda turvatooli ja mõnikord me nägime sellist asja, et laps istus
isal süles rooli taga. Või siis me nägime näiteks, kui keegi tsikliga sõitis, siis laps oli seal kuskil emme ja issi vahel kuskil või rippus kuskil seal niimoodi, nii et üsnagi ebaturvaline selles osas. Üks teine asi, mis Eestis on väga ebaturvaline viimasel ajal, minu meelest need tõuksid, elektrilised tõuksid, siis neid praktiliselt ei ole Mehhikos üldse olemaski. Et ma nägin 4 kuu jooksul võib-olla mingi 4 tõuksi, et neid ei ole niimoodi, nagu meil on, et neid saab rentida, aga neid pole ka inimestel üldse nagu oma tõukse. Nii et see ei ole populaarne sõiduvahend Mehhikos. Ja järgmine erinevus on jalgrattad, ka need pole väga populaarsed Mehhikos. Kui Mexico City's veel võis neid märgata, siis näiteks Cancunis polnud praktiliselt üldse jalgrattaid. Et linn, kus elab peaaegu 1 miljon inimest, sa nägid seal võib-olla 6 aega elades nägid, ma ei tea, 20 korda jalgrattaid. Mexico City's on olukord parem, seal on isegi olemas mõnedel tänavatel jalgratastele spetsiaalsed rajad, aga kindlasti arvestades eriti kliimat, et võiks olla jalgrattaid massiliselt, siis neid ei ole. Mehhiklased armastavad liikuda autoga, kes ei saa endale autot lubada, nendel on tsiklid, mopeedid, motorollerid ja kes seda ei saa endale lubada, siis sõidavad metrooga, bussiga, taksodega, aga nad jalgrattaid väga ei armasta. Nüüd, kui rääkida taksodest, siis Bolti, meie Eesti armastatud Bolti Mehhikos ei olnud, kuigi minu meelest kodulehel ma nagu nägin, et on, aga tegelikult seal ei olnud. Kõige välismaalastele võib-olla tuttavam on Uber. Uberiga nüüd niimoodi, et hinna poolest võib isegi olla kohati odavam kui takso. Ja mis on väga hea, et sa näed kohe seda hinda. Kuigi minu esimest kord oli mul selline kogemus, et kui me sõitsime tagasi lennujaama, siis see oli väga pikk tee ja taksojuht võib-olla ka ei arvestanud sellega, ühesõnaga me sõitsime mingi, ma ei tea, 2 tundi vist. Ja pärast tuli mul see arve tuli suurem, kui oli seal äpis pakutud esialgne hind. Ja just kui see on nagu Uberil okei selline poliitika, et sellist asja ma varem polnud kohanud. Aga üldiselt enamasti, kui sa teed linna sõita, siis sa näed ette ju ära, palju sul see kulu tuleb ja selles mõttes on see väga mugav. Aga Uberitega on veel see nali, et nad ei julge igal pool sind peale võtta või sind ära viia sinna, sest kohalik see nõndanimetatud taksomafia ei suhtu nendesse Uberitesse väga hästi ja nad võivad lihtsalt peksa saada. Nii et nad palusid mõnikord käituda vastavalt, et öelda, et me oleme mingi nende sõber või nad ei viinud päris sinna kohani, jäid kuskil 100 või 200 meetrit eemale seisma ja siis lasid meid maha. Või siis, kui sa tellisid Google'is, ta kirjutas sulle, kus ta asub, on ju, et mingi nurga taga, et tule sinna. Et see ei olnud nagu selles mõttes väga mugav, aga see on selline omapära. Ja taksodega on niimoodi, et need mehhiklased ise kasutavad väga massiliselt. Ma arvan, et kohalikud nagu selles mõttes teavad ka, et nad lihtsalt viibutad kätt ja takso peatub ja nad isegi, ma märkasin, et nad ei küsi seda hinda ega midagi, hüppavad kohe peale, hakkavad sõitma. Meie turistidena selles mõttes oleme ikkagi ettevaatlikumad ja küsisime seda hinda alati ette. Aga ainult üks kord oli, kus see hind oli kuidagi üle mõistuse kallis, mida ta pakkus. Ülejäänud ajal takso hind oli üsna mõistlik ja see on selline päris hea transpordiviis Mehhikos. Näiteks Tuxtla Gutierrez oli väga naljakas, et ükstapuha, kui pikk oli see vahemaa, siis hind oli ikkagi 50 pesot, mis on siis 2,5 eurot. Ja kas sa sõitsid pool kilomeetrit, kui sa ei viitsinud enam õhtul kõndida seal mägistel teedel, või sa sõitsid 4 kilomeetrit, 5 kilomeetrit, ikka oli hind 50 pesot. Mis siis veel? Liiklusest, kui on teeremont, selline erinevus on, et kui meil on siis sellised märgid, mis näitavad, et võta siin kiirust maha ja keera siia ja võib-olla mõnikord on selline vilkuvad teemärgid pandud, siis nendel on selle asemel inimesed. Et jällegi rääkides nendest mõttetutest töödest, siis iga teeremondi juures on mitu meest, kes siis vehivad selliste värviliste lipukestega ja näitavad, põhimõtteliselt see tähendab seda, et võtta kiirust maha, et siin on teetööd. See on väga raske töö, palava ilmaga sealt terve päev vehkida nende lippudega, minu meelest üle mõistuse raske töö ja ei tea, kas väga vajalik, aga see on niimoodi Mehhikos.
Veel liiklusest rääkides, siis ma rääkisin taksodest ja et bussid on olemas, metro on olemas, aga väiksemates linnades, mis väiksemates, seal kus elab ka 1 000 000 inimest või 500 000 inimest, on väga populaarsed nõndanimetatud kollektiivad, mis siis tähendavad seda, et need on sellised marsruuttaksod, et nad sõidavad mingit konkreetset teed mingist punktist A punkti B-sse ja kogu aeg sõidavad edasi tagasi, nagu bussid, aga on lihtsalt palju väiksemad ja nad on, kui seal turvavarustusest rääkides, siis seal on üldse uks lahti tihtipeale ja seal pole küll mingit asja, kust kinni hoida või kuskil mingit rihma, nii et jällegi võib-olla mitte väga turvaline, aga kohalikud väga palju kasutavad neid. Me ise kollektiivoga kordagi ei sõitnudki, sellepärast, et ei saanud täpselt alati pihta, et kust kuhu ta sõidab, et isegi bussiga sõitsime, metrooga sõitsime väga palju, taksodega, aga kollektiivoga me ei sõitnudki. Ja viimane liiklusest rääkides erinevus on lennukites on see, et paaril siselennul oli niimoodi, et väljumine on mitte nii nagu meil Euroopas või teistes riikides on kombeks lääneriikides, et kõigile läheb siis see äriklass nii-öelda on ju esimene klass ja siis tulevad kõik teised riburada ja põhimõtteliselt reegel on see, et kes ees see mees on ju, kohe kui lennuk maandub, ma ei ole sellest küll kunagi aru saanud, miks kohe peavad kõik püsti kargama ja oma kohvreid üritama seal kätte saada ja kõik seisavad pärast higistavad seal vahekäikudes, siis paaril lennul Mehhikos oli väga huvitavalt see korraldatud. Kõige enne läks esimene klass, siis öeldi järgmised 10 rida ja ma algul ei saanud pihta sellele, ma tõusin püsti, siis öeldi mulle kohe, et senior, istuge maha ja ongi nii, teised inimesed ootavad rahulikult, esimesed 10 rida võtavad oma kohvrid, oma asjad, lähevad ära, järgmised 10 rida ja niimoodi järjest, kuni lennuk saab tühjaks. Ma ei tea nüüd, kas see on õige, aga mulle tundub, et see on päris hea süsteem, et võib-olla kui sa hilined mõnele teisele lennule, siis ma ei tea, kas siis äkki tehakse sulle erand või midagi sellist on ju, aga põhimõtteliselt on see ka väga mugav, et kõik ei pea korraga püsti kargama ja seisma seal vahekäikudes, vaid järjest niimoodi tühjendatakse lennuk. Järgmine teema on avalik ruum. Ja esimene erinevus kohe on entrada ja salida ehk sissepääs ja väljapääs. Ma ei tea, mis teema mehhiklastel sellega on, aga nad väga armastavad reguleerida seda, kust saab sisse ja kust saab välja. Võib-olla on see õigustatud mingi suure ostukeskuse puhul või ma ei tea, mingis ruumis, kus peab niimoodi liikuma kuskil lennujaamas või midagi taolist. Aga tihtipeale juhtus seda isegi mingis ülitillukeses pagarikojas. Seal on üks sissepääs ja see on jagatud 2. Ühest saab sisse ja teisest saab välja. Ja mõnikord läks see lausa nii naeruväärseks, et turvamees ütles sulle näiteks, et see ei tohi sealt sisse tulla, kuigi seal on mitte mingit vahet. Seal on meeter sinna, meeter siia. Aga millegipärast on mehhiklastele see väga oluline. Teine erinevus jällegi avalikus ruumis, mis on mehhiklaste kasuks väga räägib, on see, et nad armastavad koeri ja nad hoolivad nendest koertest, nii et arvestades seda, et Mehhikos on mõnikord ilm väga palav, on igale kutsale pandud poe, kohviku ette, mõne teise asutuse ette koerakauss veega. Et mõnes kohas isegi, paaris kohas isegi sööki oli pandud, aga vesi oli küll tihtipeale olemas. Ja poodide juures on ka sellised koerarihma konksud, kuhu siis saab turvaliselt oma lemmiklooma kinnitada selleks ajaks, kui lähed korraks ise poodi või kohvikusse. Konksudest rääkides, siis üks erinevus on see veel, mida ma ei ole Eestis küll kunagi näinud, et on olemas sellised kohvikutes sellised kotikonksud või kotihoidjad. Et meil ma mõnes kohas olen näinud, et kui nagu selline konks on laua küljes, no ka üsna haruldane asi, aga nendel oli selline asi toodi paaris kohast, et nägime, et selline nagu statiiv või selline alus, mis siis pandi tooli kõrvale ja mis siis olid nagu selline alus, kuhu sai siis panna oma, naised enamasti sai panna oma siis selle koti sinna rippuma. Avalikust ruumist rääkides, siis üks erinevus on see, et Mehhikos ei ole väga palju prügikaste. Et meil on prügikastid igal nurga peal, aga Mehhikos, mõnikord oli niimoodi, et sa jalutasid
3 kilomeetrit ja sa näinud ühtegi prügikasti linnas. Aga samas linnad olid üsna puhtad. Ma ei ütleks, et oluliselt mustemad kui Eestis. Et tänavad olid puhtad ja jällegi võib-olla siin on mingis mõttes mõttetut tööd keegi teeb, et keegi peab koristama neid kõiki tänavaid, hoidma neid puhtana, aga igatahes sellist prahti väga palju tänavatel ei näinud. Avalikust ruumist veel rääkides, siis turvalisuse osa pealt me ei tundnud ennast peaaegu kunagi kuidagi, et me oleksime kuidagi ohus või midagi sellist. Aga linnas on päris palju politseid ja päris palju turvamehi. Et politseinikud Mehhikos näevad kõik välja sellised, nagu nad kohe läheksid mingile erioperatsioonile kedagi pantvange päästma. Nendel on kõikidel automaadid või pumppüssid, kuulivestid, kiivrid, mingid need rõngassallid, mis katavad näo ära, mingid maskid, sellised badass politseinikud ja tihtipeale nad sõidavad ringi selliste maasturitega, millel see tagumine osa on siis nagu lahtine, kuidas nimetatakse, pick-up auto või ma ei tea selline. Ja siis jällegi ma ei tea, kui turvaline see on, aga need autod võivad kimada mööda linna ja need teised mehed istuvad siis seal kastikas. Ja need turvamehed võivad olla lausa, ma ei tea, näiteks jällegi mingi väike pagarikoda, seal on 2 müüjat, väike lett ja seal on turvamees, kellel võib olla ka püstol või automaat või ma ei tea, pumppüss. Muidugi kõikides ostukeskustes ja igasugustes supermarketites on turvamehed sissepääsude juures, ka tihtipeale täis varustuses, ka kuulivestidega ja kõigega, nii et ju siis on ka selleks võib-olla põhjust, ju siis Mehhikos on selliseid röövimisi või kallaletunge rohkem, aga meie seda kuidagi ei täheldanud või midagi sellest silma ei jäänud. Turvalisusest rääkides või ütleme vargustest rääkides, siis Mehhiko supermarketites supermarketides on kombeks nii, et sa pead oma koti tihtipeale ära andma. Näiteks kui sul oli seljakott, siis oli 2 varianti, kas sa pidid selle ära andma sinna või teine, et nad panid selle mõnikord kaablivitsaga kinni mul. See oli, mõned variandid on üsna ebamugavad, sellepärast kui sa tuled näiteks seljakotiga poodi ja seal kassas sa tahad kõik need toidukraami panna sinna kotti, siis on 2 varianti. Sa pidid paluma sellel kassapidajal selle kaablivitsa kuidagi lahti saama, kui oli kaablivitsaga kinni pandud. Nendel ei olnud mõnikord kääre, siis nad kuidagi üritasid pastakaga seda kruttida lahti. Või siis teine variant oli see, et kui su kott võeti ära ja see oli seal kuskil hoius, aga see asus sellest kassast võib-olla nagu mingi 70 meetrit eemal, siis sa lihtsalt ütlesid, et palun oodake üks hetk, ma ruttu jooksen, toon selle koti. Nii et see ei ole nagu kuidagi väga läbimõeldud minu meelest. Aga nii paraku oli. Ja kui veel nagu sellest imelikust asjadest rääkida, siis näiteks bussijaamades oli nii mõneski bussijaamas, kus me olime, oli selline süsteem, et kui sa said selle pileti, siis sind ei lastud sinna busside platvormile, vaid sa pidid ootama bussijaamas sees. Ja siis, kui jõudis see aeg kätte, kui sinu buss tuli, siis oli seal mingi tabloo, kus seda näidati, aga tavaliselt lihtsalt mingi mees karjus, et see marsruut või see linn. Ja siis läksid sinna ukse juurde, seal oli siis ka turvamees või keegi see inimene, kes seda teenindas seda kohta väljapääsu ja siis sa näitasid talle pileti ja siis sa said sinna platvormile, kus olid bussid. Ja omakorda siis bussijuht vaatas ka su pileti veel üle. Et selline eriskummaline lähenemine sellele, ma ei tea, milleks see hea on, võib-olla ka mingi turvalisuse mõttes ei kujuta ette. Üks suur erinevus avalikus ruumis võrreldes Eestiga on see, et tänavatel on altarid ja siis mitte ainult sellised, mis on kunagi ammu püstitatud, vaid sellised tänapäeva altarid. Et mehhiklased on usklikud inimesed ja sellised väiksed mini-altarid võis iga nurga peal näha. Ma ei tea, kas seda võib nüüd erinevuseks nimetada, aga mõnes kohas me tänavatel öösel ajal nägime päris suuri prussakaid. Et
see ei ole vist nagu selle massiline asi, aga paar korda pimedal ajal niimoodi jalutades sellist asja märkasime, mida Eestis prussakaid ma küll pole näinud, rotte olema Tallinnas küll näinud tänavatel õhtul ja ka päeval. Ja pargis olen ka ussi näinud, aga prussakaid vist mitte. Ja viimane erinevus avaliku ruumi kohta on see, et mehhiklased väga armastavad pügada põõsaid ja puid ja teha nendest mingit kujusid. See on selline naljakas komme, aga sellest võib ka kasu olla näiteks Tukslas oli see, olid mõned puud, mis olid nagu lähestik, olid niimoodi pügatud, et moodustasid sellise nagu katuse, varjualuse, kuhu said siis auto parkida näiteks. Nii et selline elav katus puudest ja lehtedest, väga omapärane ja kasulik, aga ka ma ütleks ilus. Aga jah, mehhiklased üldiselt armastavad pügada neid kõik väiksed põõsad ja puud, mis on majade ees, on tehtud mingiteks, mõnikord lausa täitsa hullumeelseid asju, seal mingi majakujuline põõsas või midagi sellist, et nendele väga meeldib see. Mehhiko kodud. Üks suur erinevus on see, et muidu on kodud nagu kodud ikka, üsna sarnased paljustki meie kodudega. Aga kõikides Mehhiko kodudes on väga õhukesed aknad. Esiteks sellist pakettakned nagu meil on, kus on kahekordsed või isegi kolmekordsed aknad, Mehhikos ei ole. Ühekordsed aknad, isegi sellistel nagu pilvelõhkujatel. Ja mõnes kodus polnud isegi neid, vaid on sellised klaasist nagu, ütleme klaasist ribakardin, midagi taolist. Et sellises suletud olekus on ta peaaegu nagu ühtlane klaas, aga saad teda keerata, siis tekivad sinna õhuavad. Ja mis nende õhukeste akendega on, et ma arvan enamasti lihtsalt pole põhjus sellepärast, et Mehhikos on nii soe, et pole võib-olla vaja neid topeltaknaid. Aga üks asi on soojus, teine on see, et müra, et sealt ikka tuleb, kõik on ikka kuulda, mis väljas toimub, nii et see meie jaoks oli harjumatu. Et oleks eelistanud võib-olla paksemaid aknaid. Üks teine asi, mis ei olnud ka väga tore, olid putukad. Me olime 10 korteris ja nendes vist ainult ühes ei olnud ühtegi putukat, et kõikides nendes olid mingid tegelased olemas. Kas need olid siis väiksemad sipelgad, sellised nagu vaara sipelga tüüpi, või olid sellised suuremad sipelgad, või olid, kes meil seal veel olid, ma ei tea, mingid tegelased veel roomasid kuskilt. Nii et need olid ikkagi, enamasti sipelgad, need on väga levinud Mehhikos. Ja ega sellega vist nagu midagi teha ei annagi, et või võib-olla annab, aga lihtsalt võib-olla kohalik inimesi see väga ei häiri. Et mina olen selline suht putukakartlik inimene, ma väga ei armasta neid, ma ei nimetaks seda hirmuks, aga selline ebamugavustunde mulle tekitavad millegi pärast. Aga tegelikult seal ma kuidagi suhtusin suht normaalselt sellesse, et olin juba harjunud, et mõnes korteris isegi voodist leida vahepealt sipelgaid, et rääkimata juba sellest, et kuskil vannitoas või köögis. Ja näiteks jällegi Tukslas olid sellised päris korralikud suured sipelgad ja nad olid meil ainult vannitoas enamasti, aga mis oli päris ilmutav see, et sa istusid vetsupoti peale ja siis nad tulid kuskilt sealt vahelt. Ja ma ei tea, kordagi kedagi meid ei hammustanud, aga ei ole kõige parem võib-olla paljatagumikuga istuda poti peale ja siis tunda, et kuskilt keegi roomab sealt prilllaua vahelt, et see nagu väga tore ei ole, et Mehhikos neid on väga palju. Järgmine erinevus on see, et mehhiklased käivad siseruumides jalatsitega. Arvatavasti nagu Ameerikas, kui ma olen õigesti aru saanud, ise pole Ameerikas käinud, ei tea, aga kui me sõitsime alati Airbnb, siis meil oli juba selline rituaal, et mina pakkisin kotte lahti ja Olivia siis pesi põrandaid. Et olgu kui puhas korter, põrand oli ikkagi kaetud sellise väikse tolmukihiga, mis on vist arvatavasti mehhiklaste jaoks okei, sellepärast, et kui sa oled jalatsitega toas, siis see sind ei häiri. Aga kuna meie olime kogu aeg sokkide peal või paljajalu, siis meie jaoks oli see kuidagi ebamugav siiski.
nii et jah, meie oleme harjunud siseruumides olla ilma jalatsideta, aga Mehhikos on see teistmoodi. Üks suur erinevus on, no seal okei, suur erinevus, aga siiski, et Mehhikos pole üldse keedukanne. Meil ei ole ühtegi korterit või Airbnb-d, kus ei oleks keedukannu. Et nemad soojendavad vett tee jaoks, kohvi jaoks siis selle gaasipliidiga, et seal on sul siis kas siis kastrul või mingi selline gaasipliidil oleva kannu moodi asjaga, sellist elektrilist keedukannu nagu veekeetjat, sellist pole olemas. Mitte üheski korteris ei näinud. Samas olid igas korteris, praktiliselt igas korteris olid suured peeglid salendavad millegi pärast. See on väga kummaline ja naljakas, sest vahepeal ma tundus, et ma vaatasin ennast, et Dareelis ei näegi nii halb välja, aga tegelikult siis avastasin, et ma olen ka kuidagi pikemaks muutunud vahepeal, et need peeglid on sellised, muudavad sinu vormi. Ma ei tea, miks mehhiklased sellised peeglid armastavad. Järgmine erinevus on WC loputuskast. Päris mitmes korteris oli see loputussüsteem selline kuidagi äkiline. Meil Eestis sellised ma ei ole trehvanud, isegi ühes hotellis, kus me peatusime, see meenutas juba rohkem nagu teate neid WC lennukites, kus seal on see vaakum ja see, kogu see hääl ja see tõmme on nii tugev, et mul tundus ka, et seal oli mingi tugev hääl tuli ja see vesi nagu kadus kuhugile nagu mingisse sügavasse auku. Et ma ei tea, mis süsteem see on selline või mille pärast selline erinevus on, aga jah, sellist rahulikult vesi voolab peale, nagu Eestis kombeks on, see oli pigem erand. Nüüd väga suur erinevus on see, et väga paljud või enamus, ütleme sellised korterelamuid Mehhikos on kuidagi turvatud. Meil Eestis ka muidugi on mingil määral selline asi olemas, enamasti on see kas mingi tõkkepuu, et keegi saaks ütleme võib-olla rohkem nagu sellepärast, et keegi saaks parkida sinna, kuhu ei tohiks parkida. Aga ikkagi sa pääsed kõikidele kortermajadele ligi, aga Mehhikos mitte. Et muidugi, kui sa oled kuller või mingi muu selline asja, siis muidugi sa saad sinna, kuhu sul vaja on, aga väga paljudes korterelamutes oli turvamees. Kui ei olnud turvameest, siis oli selline kuidagi mingi värav, mis käis võtmega või mingi koodiga. Aga näiteks me peatusime ühes, selles mõttes, et päris lahe kogemus oli, me olime 20. korrusel ühes Airbnb-s. See oli selline majade kompleks, mingi 3 suuremat maja, sellist nagu pilvelõhka tüüpi ja siis üks oli selline ühisruumid, kus olid spordisaal ja bassein ja lasteväljakud ja mingi sünnipäeva pidamise ruum ja selline. Ja seda kompleksi igapäevaselt valvas mingi 8 turvameest. Ja see juba meenutas väikse nagu vanglat. Et kui sa sinna sisenesid, siis kontrolliti dokumente ja täitsa jabur oli jällegi seesama sissepääs, väljapääs, et seal oli suur lai värav, kus nagu autod sõitsid sisse. Oleks võinud ju sealt sisse jalutada, aga sealt kunagi ei lubatud, et alati pidid läbi selle kitsama värava minema. Et jah, ja seal on turvakaamerat ja turvamehed kogu aeg ringi liiguvad, nii et sinna nagu suvaliselt sisse ei pääsegi. Ja veel üks väga suur erinevus on see, et Mehhikos kasutatakse ohtralt gaasi, kõik söögi tegemine, ma arvan, siis ka mingi kütmine ja niimoodi, see kõik on gaasi peal ja näiteks elektripliiti me nägime vist 10 korterist oli vist ühes ainult. Ja vee soojendamine samamoodi gaasiboileritega ja need vee soojendavad gaasiboilerid on väga-väga kummalised Mehhikos. Esiteks muidugi see juba, et kui sa näiteks elad ka isegi sellises majas, kus on 25 korrust või seal 30 korrust, siis seal ka igas korteris on eraldi gaasiboiler, mitte nagu mingi ühtne katlasüsteem, vaid millegi pärast igas korteris on eraldi gaasiboiler. Ja selles samas korteris, seesama, mis meenutas väikse vanglat, aga mis samas oli ka selline uhkemat, uuemat tüüpi maja.
oli vist kõige parem gaasiboiler. Seal oli selle jaoks kohe eraldi ruum tehtud, kus see gaasiboiler siis, kui sa hakkasid valama vett, läks automaatselt tööle ja seal oli korralik ventilatsioon, tehtud hästi tugev ventilatsioon, mis tõmbas siis ära seda, kui mingi lõhn tekkis või midagi sellist. Aga mõnes kohas oli see gaasiboiler ikka väga vilets. Gaasiboilerid mõnikord asuvad üldse nagu väljaspool korterit, et nad nagu ripuvad niimoodi kuskil akna taga. Ja kui on tugevam tuul, siis see gaasiboiler võib ära kustuda ja siis sa pead seda kuidagi panema uuesti põlema, mis ei ole ka nii kerge. Seal ühes majutuskohas sellega nägin ikka iga kord vaeva, jällegi tuul tuli ja jälle pidin seda panema põlema, sest jälle sooja vett ei olnud. Nad ei soojenda väga ühtlaselt seda vett, et sooja vett muidugi saad, aga vahepeal oli nii, et kas läks liiga kuumaks või läks liiga järsku kuidagi, et sa ei saad nagu sellist normaalset sooja vett endale normaalses koguses. Ja mis on veel, et näiteks ühes kohas oli täitsa jube gaasiboiler, et ta oli samamoodi nagu mingile eraldi ruum oli küll nagu rõdu moodi või selline. Aga ta nägi välja nagu mingi tuumareaktor ja ta tegi jubedat häält, seal midagi nagu, mul lihtsalt tundus, et ta plahvatab iga hetk ja sa nägid seal tuld seal sees, kuidas see kõik põleb on ju, ja siis ta ajas nii hullult seda, ma ei tea siis, kas oli siis selline vingugaas või oli see lihtsalt nagu suits, et nagu kui Olivia käis duši all, siis ma lihtsalt ütlesin talle, et kuule, käi nii ruttu kui suudad lihtsalt sellepärast, et terve korter oli seda haisu täis. Et siis pidi tuulutama, et see oli, õnneks me selles korteris peatusime ainult 2 või 3 päeva. Et see oli nagu kõige jubedam selline kogemus selle gaasiboileriga. Aga millegi pärast on nad väga populaarsed Mehhikos ja praktiliselt igas korteris on siis vee-gaasiboiler olemas seal, mis soojendab siis vett. Järgmine teema on kaubandus ja teenindus. Üldse suur erinevus Eestiga võib-olla on see, et Eestis teeninduskultuur võib olla väga erinev ja tihtipeale ei ole kõige paremal tasemel. Eestlastele kuidagi, ma ei tea, kas mentaliteedi poolest või ma ei tea, mis põhjustel teenindamine kuidagi võib-olla tundub mitte piisavalt prestiižne, mitte piisavalt huvitav ja tihtipeale, kui keegi sind kuskil teenindab, siis ta justkui teeb sulle mingit teene. Ta ei pruugi olla väga viisakas ja ei mitte väga abistav. Et Mehhikos oli see teistmoodi. Mehhiklased on selles mõttes väga kaubanduses ja teeninduses väga sõbralikud, abivalmis inimesed ja seal tundsid, et kui sa mingid asja tarbisid, et sulle tullakse vastu. Aga üldse suur erinevus on ka see, et Mehhikos on väga palju söögikohti ja selliseid mingid teeninduspunkte, või mingid ettevõtted, mis pakuvad mingit kaupa. Kui majal on esimene korrus, siis tihtipeale ikkagi seal on mingi kas söögikoht või mingi pesumaja või midagi taolist. Ja neid kasutavad mitte ainult siis kindlasti mitte turistid, vaid kohalikud inimesed ja kindlasti mitte ainult siis rikkamad või keskklass, vaid ka inimesed, kelle sissetulekud ei ole võib-olla väga suured. Lisaks ongi, et söögikohti on väga palju, aga lisaks nendel on sellised igasugused ettevõtted, mis pakuvad mingid teenuseid, näiteks pesumajad. Et Mehhikos on väga palju pesumaju, väiksemas linnas võib seal selline kilekoti täis riidid, nende pesemine minna makstud seal mingi €2. Suuremas linnas võib-olla läheb juba 3, 4, 5 eurot. Aga meie kasutasime seda väga ohtralt, sellepärast, et see oli palju lihtsam. Mõnes korteris ei olnudki pesumasinat. Ja siis oligi ka lihtsam niimoodi kasutada neid pesumaju, mis asusid, sõna otseses mõttes iga korteri puhul, kus me korteri saime, oli kuskil paarisaja, 300, 400 meetri kaugusel oli mingi pesumaja olemas. Mis üks suur erinevus on see, et Mehhikos on tänavakaubandus väga aktiivne ja väga elujõuline. Meil Eestis sellist praktiliselt ju ei ole, et kui välja arvata mõned tädikesid, kes müüvad võib-olla kuskil oma lilli või mingit õunu kuskil või mingid sellised mingid putkad, et mingid selline asjad on olemas Eestis, aga Mehhikos on väga levinud igasugune tänavakaubandus.
Müüakse kõike, sööki muidugi esimesena muidugi sööki väga palju, aga kõike muud, igasuguseid elektroonikat, tarbeesemeid, mingit kodutehnikat, maske praegu koroona ajal, igasugust asju. Ja lisaks müümisele on ka väga palju sellist tänava kunsti või show'd ristmikul, kui autod peatuvad, siis muidugi tulevad kohe inimesed, kes tahavad su autoklaasi pesta või müüvad sulle midagi, aga on ka väga palju esinejaid. Muusikud, tantsijad, trikimehed, showmehed ja see on kõik väga kusjuures lõbus, et me isegi nii mõnigi kord peatusime, et vaadata ja anda siis mõne peso sellele esinejale. Tehakse kusjuures väga professionaalselt, väga lahedalt tehakse igast huvitavaid selliseid numbreid. Üks eraldi, kus show'st rääkida, eraldi teema on leierkasti mehed ja naised, mida jällegi Eestis üldse pole olemas sellist asja, et ma ei tea, mis see taust täpselt on seal mingi kultuuriline või ajalooline taust, aga need on sellised vormid leierkasti inimestel, mis on kõik ühtemoodi, sellised pruunikat värvi, nagu meenutavad mingit politseivormi või sõjaväevormi. Ja tavaliselt ongi nii, et ristmikul siis kuskil, kus autod peatuvad, üks härra mängib seda leierkasti ja siis tal on abilised 2-3 inimest, tihtipeale väga kenad daamid, samamoodi nendes vormides, siis nendel on need vormikübarad, millesse siis kogutakse raha ja siis autod peatuvad ja annavad sinna raha. Kui üldse võiks arvata, et mehhiklased on väga kärarikkad, siis tegelikult see nii ei ole. Võib-olla see on kuidagi selline stereotüüp, mis on jäänud kuskil filmidest või sarjadest. Mehhiklased on väga, ma ütleks, viisakad, aga mitte pealetükkivad, mitte sellised üsna vaiksed inimesed. Aga kaubanduses on küll väga kärarikkad, et kui seal kuskil, ma ei tea, minnes metroosse või mingis kohas, kus on hästi palju müüjaid, siis seal nad põhimõtteliselt üritavad üksteist üle karjuda, pakkudes oma tooteid. Siis veel, kui rääkida tänavakaubanduses, siis sellist asja nägin, mida Eestis ma ei ole kunagi või üldse kuskil ma pole trehvanud, et ühes metroos, sõitsime ükskord metroos, siis ühes vagunis see müüja, kes tuli, ta jagas kõikidele, kes seal vagunis olid, mingit asja. See oli mingid kas kommid või nätsud. Ja ma mõtlesingi, et huvitav, et ta raha ei küsinud, et mis värk on sellega. Ja kui ta oli selle ringi ära teinud, siis ta hakkas liikuma tagasi ja korjas neid tagasi. Ja kui keegi soovis endale, siis ta täitis endale ja siis pidi maksma sellest raha. Et selline väga huvitav müügimudel, mida ma pole kunagi varem näinud. Veel erinevus on see, et Mehhikos ka väiksemates poodides saab osta rohtusid, igasugust mingid sellised, võib-olla mitte retseptiravimeid, aga mingit aspiriini või midagi taolist, mingit, ma ei tea, Coldrexit või mis iganes sul vaja on, et selliseid lihtsamaid asju saab osta ka poodides. Ma juba rääkisin siin mõttetutest töödest, siis üks erinevus ongi, et kui tänaval liikuda, siis seal märkab selliseid inimesi, kes teevad mingeid huvitavaid tööd, mida võib-olla pole väga vaja või mida, ütleme, Eestis ei tehta. Üks nendest on parkijad, et nad ei pargi sinu eest auto ära, aga nad näitavad sulle lehvitades mingi sellise kaltsuga, et kus on tühi parkimiskoht. Et see on siis nendel selline töö, et kusjuures need parkimiskohad ei ole ju tasulised, need on linna parkimiskohad, kus on näiteks tasuta, aga sa maksad talle siis 2-3 peesot selle eest, et ta siis osutas sulle, et kuhu saab parkida ja võib-olla ta siis töötab sul selle anduri asemel, näitab, et nüüd pargi lähemale, et siin on see bordüürini on veel väikse ruumi. Kui rääkida kaubanduses, siis üks suur erinevus on alkohol kindlasti, et meil jäi kuidagi selline tunne, et mehhiklased ei ole suured alkoholitarbijad. Põhiliselt nad joovad õlut ja sellist kangemat alkoholi on mõnikord isegi raske saada, et väiksemates poodides pole üldse. Üldse alkoholiga võibki jääda mulje, et mehhiklased väga ei tarbi selle järgi, et näiteks mõnes poes, see on muidugi tehtud turvakaalutlustel, aga oli paaris poes niimoodi, et kui sa hakkasid seal mingit seda lahjemat alkoholi, siidrit või õlut võtma sealt sellest kapist, siis hakkas hullult piiksuma, andes märku, et keegi sealt midagi võtab.
aga ükskord ma ostsin ühest poest supermarketist džinni ja vot sellega oli küll väga kummaline, et märkasime mõnedes poodides, et mingitel kaupadel on nii, see käis näiteks hambapasta kohta või mingite selliste toodete kohta, et leti peal olid tühjad karbid. Ja ma ei saanud nagu täpselt pihta, et mis sellega nagu on, et kust ma siis nagu selle toote kätte saan või kuidas see käib. Aga ma ostsin ühest poest džinni ja see džinn oli, samamoodi oli seal karp seal leti peal. Ja see karp oli tühi. Siis ma küsisin müüja käest, et kus ma saan seda džinni. Ja tema ütles, et kassast küsige. Ma läksin siis kassasse, maksin ära, aga džinni ikka ei saanud veel. Et siis ta andis mulle sellise tõendi selle kohta, et ma ostsin seal džinni ja maksin selle eest ära. Ja siis sellega pidi minema sinna nagu sellise nagu infolauda, ütleme nii. Seal, kus hoitakse kotte, ostjate kotte, kus saab mingit garantiiga, tagastusega asju viia, kus saab kliendikaarte vormistada, kõik sellised asjad. Ja vot siis seal ongi need alkoholipudelid, mitte kõik, osa on ikkagi seal supermarketis ka, aga mingid pudelid mingil põhjusel asuvad siis seal infoletis. Ja vot siis seal siis annad selle tšeki, annad selle karbi ka ära talle, ta võtab selle karbi ära su käest ja siis ta annab sulle vastu siis selle pudeli. Tundsin ennast seal nagu mingi erilise alkohoolikuna selle džinniga, et ei saanud nagu lihtsalt osta, vaid pidi nagu sellise asja läbima, et see oli päris kummaline. Kui veel erinevust rääkida kaupade saadavuse osas, siis jah, rääkisin alkoholist, aga näiteks magusaga on ka nii, et ma täpselt ei tea, aga minu teada vist äkki šokolaad on pärit Ladina-Ameerikast, äkki isegi sealt Mehhiko piirkonnast, aga šokolaad nagu kuidagi ei ole nagu väga au sees seal, et kui supermarketis jällegi võrrelda Eestiga, siis meil on need magusa riiulid on hästi pikad, et seal on igast komme, küpsiseid ja šokolaade ja kõike majustusi, siis Mehhikos oli see, vahepeal see šokolaadi riiul oli nagu mingi meetri laiune ja see oli kõik. Et muidugi sellist nagu kassas mingit Snickersit osta või sellist sai, aga nagu, et mingit just erinevate šokolaadi või šokolaadikommide valikut oli nagu üsna kesine valik. Veel väga naljakas oli see, kuidas saab osta küpsetisi, et näiteks kas siis pagarikojas või siis seal supermarketis selles osas, kus on värskelt küpsetatud saiad leivad. Et kui sa tahad osta selliseid saia leiba või mingid saiakesi, siis on sellised kandikud. Tavaliselt olid need mingid metallist, alumiiniumist, see on suur kandik. Ja sul olid siis sellised nagu tangid, millega siis endale ladusid sinna kandiku peale. Ja kui see kõik oli sul ära kandiku peal valitud, siis sa läksid sellega teenindaja juurde, kes siis pakkis nad ilusasti ära ja pani sinna sildid peale. Nii et see, mida meie teeme ise kassas, või seal tähendab valides saiakesi, et valime, vajutame neid numbreid, seal on siis selle jaoks inimene, põhimõtteliselt, kes teeb selle sinu eest ära. Ja veel on poes on see erinevus, et või mitte ainult poodides, vaid ka näiteks söögikohtades, kuskil kohvikutes, restorandis oli väga naljakas see, et kui sa pinni sisestad, ostad mingeid asju, pangakaardi pinni sisestad, siis nad vaatavad kõrvale. Et see on nagu väga naljakas, et nad kohe niimoodi demonstratiivselt vaatavad kõrvale, et nemad ei jälgi sinu pinni, et mitte, see on nagu arusaadav ja väga tore, et nad nii teevad, aga selle väheks nagu koomiline ka. Kusjuures, kui veel pangakaartidest rääkida, siis väga harva said kasutada seda puutemakset või seda kiibivaba makset, et enamasti pidi ikka kaardi sisse panema, et sellist nagu puutega sai väga paaris kohas ainult. Juba ma rääkisin sellest, et kilekotte ei ole väga, suuri kilekotti ei ole väga nendes supermarketides, mille pärast nad muidugi väga hea, nad eelistavad paberkotte. Ja üks selline veel võiks öelda, et säästev asi on see, et näiteks söögikohtades tihtipeale pole menüüsid, et neid ei trükita ja selle peale ei kulutata siis paberit ja kõik need asjad, mis selle menüü tegemiseks vaja on. Vaid kui sa vajad menüüd, siis ikka sulle tuuakse, et mingi menüü on ikka kuskil olemas. Aga tihtipeale kohvikutes olid laua peal QR-koodid ja enamustel inimestel on smartphone'id olemas, nutitelefonid olemas, vaadad selle QR-kood avab menüü, sealt saad valida ja siis esitad oma tellimuse.
ja noh, viimane erinevus on see, et kuidas tänavakauplejad kasutavad jääd. Et nendel tihtipeale, kui nad müüvad mingit jooke või mingit jäätist või niimoodi, siis nendel pole külmikuid, vaid on sellised nagu jääkastid või jääkarbid. Ja see jää, mis sinna tuuakse, seda ma siis paar korda nägin, et tegelikult on selline siis jällegi üks lisaamet, mida meil Eestis kindlasti ei ole olemas, et keegi kuskil siis külmetab neid suuri jääblokke ja keegi mees veab neid laiali sellise nagu käruga ja siis kui nad jõuab sinna selle kaupleja juurde, siis ta müüb talle seda jääd, siis ta raiub seda jääd mingi sellise noaga ja müüb talle siis tüki jääd ja siis too saab siis jahutada oma tooteid nii kaua, kui ta müüb seal selle pool päeva või päev. Söögid ja joogid. Ma juba siin teiste teemade lõikes üht-teist mainisin, aga tooks veel eraldi mõned erinevused välja. Üks suur erinevus on koka tarbimine. Mehhiklased väga armastavad magusaid jooke. Nii mõneski söögikohas, kui sa küsisid vett, siis seda näiteks ei olnud. Tavalist vett, pudelivett. Aga pakuti Coca-Colat. Noh, muidugi kohvikutes ja niimoodi on, aga kui sa olid selline väike söögikoht, siis seal võis nii olla, et seal mingi selline tänava nurgal mingi putka, siis seal ei olnud vett, aga Cocat sai küll. Ja me olime Chiapase osariigis, siis seal ühes külas öeldi, seal olid seotud ka nagu religiooniga, sest seal on selline ristiusu ja kohalike vanade selliste kommete segu ja kuidagi sinna on siis tekkinud selline arusaam, et tarbides neid koolajooke, kui tekib röhitsus, siis pahad vaimud või pahad mingid haigused lähevad ära sinult. Et võib-olla osaliselt ka sellepärast, võib-olla lihtsalt mingid harjumused, aga meile öeldi, et seal tarbitakse kõige rohkem Coca-Colat maailmas. Ja no ma guugeldasin järele, et see vist enam-vähem ongi nii tõesti, et mingitel andmetel tarbitakse seal 2 liitrit Coca-Colat päevas inimese kohta, kaasa arvatud imikud. Nii et see on ikka väga-väga suur kogus. Põhimõtteliselt mingi muid jooke ei joogi, ainult Coca-Colat. Ja see muidugi ei mõju väga hästi mehhiklaste tervisele, et diabeedi osakaal on väga suur mehhiklaste seas. Ja kuidas niimoodi on kujunenud, ei oska öelda, aga tõesti jah, selliseid magusaid jooke väga armastatakse. Siis juba kui nendest jookide kasulikkusest või mittekasulikkusest rääkida, siis Mehhikos on väga huvitav see, et söökide ja jookide peal on sellised sildid. Põhimõtteliselt nagu meil on suitsupakkidelt, mis ütlevad, et suitsetamine on kahjulik, siis nendel on sellised mustad sildid või märgid peal, mis ütlevad, et seal on liiga palju kaloreid või liiga palju soola või suhkrut või veel midagi. Ja ma nüüd täpselt kõike ei vaatanud järele, aga minu meelest nii mõnelgi sellel toidul oli see kalorite hulk nagu maha kriipsutatud, mis oli nagu kas siis kuskilt võib-olla importitud söök kuskilt mujalt maalt toodud, et seal on nagu trükitud peale see sildi peale. Ja see oli maha kriipsutatud ja oli pandud just see hoiatav märk peale. Võib-olla siis, ma ei tea, mingi sellise mõttega, et need numbrid ajavad segadusse, et kui palju seal neid kaloreid on, aga kui see on ikkagi silt, mis ütleb, et selles söögis või joogis on liiga palju suhkrut, soola, värvaineid, kaloreid, siis see võib-olla nagu siis hoiatab inimest selle kohta. Juba ma rääkisin sellest, et Mehhikos tuuakse suurtes pudelites vett autodega koju, aga need ongi erinevus on see, et need on ka igas poes. Igas poes on sellised suured 20-liitrised veepudelid, mida siis inimesed mõnikord, kes ei ole saanud koju tellida või midagi, siis nad ostavad endale. Ja näiteks supermarketides on nii nagu meil on pakiautomaadid, nendel on sellised veepudeli automaadid, sellised hiiglaslik sein, kus on hästi palju neid 20-liitriseid veepudelid ja siis sealt sisestad sinna oma tühja pudeli ja saad siis vastu osta selle täidetud pudeli. Ja jällegi jookidest rääkida, siis üks suur erinevus on, meil Eestis ma pole praktiliselt näinud, on siis need elektrolüüdijoogid, sellised nagu spordijoogid, et meil muidugi neid on, igas poes leiab, aga Mehhikos on neid Mehhikos on väga populaarsed, et peale Coca-Colat vist teine populaarselt jook, et igas isegi väikses sellises
nurgapoes on olemas mitu elektrolüüdijooki. Arvatavasti põhjusega, sellepärast et selles kliimas sa higistad palju ja kaotad vedelikku, kaotad vajalikke aineid. Ja mina nendega sõbraks ei saanud, mulle nad väga ei maitsenud. Aga Olivia näiteks neid tarbis ka päris niimoodi igapäevaselt. Võib-olla mitte igapäevaselt, aga nii ostis iga aeg-ajalt neid jooke, et tundis, et nendest on abi. Ja viimane asi, kui söökidest rääkida, siis vürtsikad toidud. Ma harjusin väga ära nendega, väga igatsen neid. Ostan siin mingid salsasid supermarketist siin meil ja jalapeñosid. Aga Mehhiko toit ei ole nüüd ülemäära vürtsikas, kuid siiski igas söögikohas on midagi, eriti armastavad jalapeñot või mingid sellised neid kastmeid teravaid, et on mingid toidud on, mis on ikka korralikult hot ja mulle see väga meeldis. Ja mis veel? Veel see, et kui söögist veel rääkida, siis nad väga ei armasta juurikaid ja ütleme sellised võib-olla mingid salatid, värsked ja sellist asju. Tihtipeale neid ei ole söögikohtades. Näiteks kui sa küsisid salatit, siis seda ei olnud. Et nad võisid sulle teha, ja mõnikord ühes kohas meil tehti selle kusjuures mingi putka suvaline, tehti super hea seentega, värskete tomatitega, kurkidega, super hea salat. Aga niimoodi valikus tihtipeale ei ole, et on igasugused takod, hamburgerid, mida iganes sellised, seda sorti sööki, aga värsket ei ole. Ja ma rääkisin ühe kohaliku mehhiklasega, et kusjuures tema tõi välja selle põhjuse, et siit veel üks erinevus, miks me seda hakkasime rääkima. Et ma nägin, et me oleme tal külas ja ta pesi neid värsket salateid, pesi mingi sellise asjaga, pani sinna mingit ainet juurde, kui ta selle loputas vee all. Siis ma küsisin, mis asi see on. Ja ta ütles, et see on selline nagu desovahend, millega värskeid söögiasju pestakse. Ja ma ei tea, nagu väiks nagu mingi jood või ma ei tea, mingi selline asi. Ja siis mul tuli meelde, et ma mõnes Airbnb korteris isegi nägin, et umbes seal, kus sool on ja mingid maitseained, seal oli ka see vahend. Ma ei osanud seda kuidagi kasutada ja ma ei teadnud, mis asi see on. Ja tema ütles, et see on nendel väga levinud, et võitlus parasiitidega ja mustusega ja mingi bakteritega, et selline asi on olemas. Ja ta ütles, et miks võib-olla mehhiklased väga ei armasta sellega kuskil jamada kohvikutes nende salatitega on see, et nad peavad sellega seda pesema ja see on lihtsalt võib-olla liiga nagu keeruline. See oli selline põhjendus. Võib-olla see päris nii ei ole, et võib-olla seal on ka ikkagi kuidagi kultuuriline või selline taust, et sellised söögid ei ole nagu nii au sees. Et rohkem nagu sellised küpsetatud ja saiatooted, kuigi see saiatooted on tihtipeale just maisijahust, aga siiski hästi palju sellised küpsetisi. Ja viimane teema, COVID-19. Kuidas me ikka saame ilma koroonata sellel ajal? Üks põhjus, miks me läksime Mehhikosse, on see, et sellel hetkel oli 4 riiki maailmas, kus ei olnud ühtegi koroonaga seotud piirangud. Meil olid küll kõik vaktsineerimispassid ja vaktsiinid tehtud ja passid olemas, aga lihtsalt see oli nii lihtne, sellepärast me valisime Mehhiko. Kuid sinna jõudes me avastasime, et kohalikud inimesed on väga seaduskuulekad ja koroona suhtes väga ettevaatlikud. Erinevus võib-olla Eestiga ongi see, et Mehhikos kõik kandsid maske. Eriti alguses, kui me tulime jaanuaris-veebruaris, siis oli see ikka massiline, et praktiliselt ilma maskita inimest nagu tänavapildis ei näinud. Ja vähe sellest, et siseruumides kantigi tänavatel maske ka, mis muidugi tundus veits ülepingutamine. Ja näiteks mõnikord võis näha inimest, kes töötab üksinda väljas, kas ta oli kojamees või siis see sama teetööde reguleerija, kes terve päeva on üksinda väljas ja tal on mask ees. Et see tundus väiks nagu overkill. Ja mõnikord isegi nägime topeltmaskiga või oli inimesel mask ja visiir. Nii et selline, ja maske üldse igal pool sai osta, tänavatel väga ka soodsalt ja väga kättesaadavad. Et maske kanti Mehhikos ohtralt. Mis nüüd järgmine asi on desotamine.
Seda tehti ka väga korralikult Mehhikos, erinevalt võib-olla jällegi Eestist, et kus see on nagu nii-öelda vabatahtlik. Siis jah, me Eestis üldse väga palju pitchime selle kohta, kuidas meie maski ja desutamise elu on väga keeruline. Siis Mehhikos, kui sa sisenesid ostukeskusesse, siis seal oli desovahend ja see ei olnud nagu vabatahtlik, vaid see oli turvamees, kes jälgis, et sa endale lased seda kätele. Ja enamasti olid seal sisenemisel ka termomeeter või see andur, mis mõõdab sinu, kas sul palavikku ei ole. Ja vähe sellest, et sa nüüd ostukeskusesse sisse said, nüüd sa läksid supermarketisse, mis asub selles ostukeskuses ja seal on ka desovahend ja samuti turvamees, kes jälgib, et sa oma käsi ilusti desotad ja kui sa seda ei tee, siis ta ütleb sulle, et tee seda palun. Nii et mul on selline väike ekseem kätel, mu käed väga rõõmsad ei olnud selle desotamise üle, aga midagi pole teha, et selline oli see korraldus seal. Isegi ühes söögikohas oli nii, et lausa desotati üle terve keha meid. See oli nagu selline vist 1 kord või 2 korda oli sellist asja. Ja noh, mis veel, et koroona kohta, et meil täitsa selle esimese laine või ma ei tea, kas see oli veel esimene laine või mis see oli alles, kui see viirus tuli, siis mänguväljakud pandi veel Eestis kinni. Et sellist asja pärast aga muidugi ei olnud kunagi, aga Mehhikos siiamaani mõnes kohas nagu, kusjuures jällegi Mexico City's ja mõnes sellises väiksemas kohas nagu jällegi ei olnud, aga näiteks Cancunis olid mänguväljakud kinni pandud ja üks ilus park oli seal olid ka mingid, ütleme sellised välitegevused või mingid asjad, need olid kinni pandud ja selles pargis, kus juures pidi ka jalutama maskiga, mida me vahepeal väikse eirasime, sellepärast et see on eriti jabur pargis jalutada maskiga, aga nii oli, et mõned, kes seal olid, mõned ei kandnud, aga enamus kandsid maske. Ja jah, me siis ka muidugi sellele korraldusele allusime, et ikka meil igal pool olid maskid, et see oli see erinevus võib-olla Eestiga. No nii, ja nüüd on asjad kõik räägitud, see sai mega pikk video. Aitäh, kui viitsisid kuulata, loodan, et see oli sulle huvitav. Like, subscribe ja järgmiste videoteni.